Komunidade iha Lixeira Tibar aproveita foti sasán liu prazu ne'ebé parte AIFAESA lori ba halo destruisaun ne'e. Segunda-feira, loron 7 fulan Agostu tinan 2023, SEARA koopera ho Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun ba Ekonómika Sanitária no Alimentár, AIFAESA, hodi halo destruisaun ba produtu ayam potong no sosis ne'ebé liu ona prazu. No tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post nian iha terrenu, haree komunidade balun ne'ebé durante buka moris iha Lixeira Tibar, hobur hetok, balun sa'e ba kareta laran, bainhira kareta trek ne'ebé lori produtu liu prazu ne'e to'o iha fatin. Maibé la konsege foti sasán liu prazu hirak ne'e, tanba parte AIFAESA hapara komunidade sira no sasán hirak ne'e tenke destrui, nune'e labele afeta ba ema nia saúde kuandu konsumu. Enkuantu sasán expire hirak ne'ebé komunidade hakarak foti ne'e mak ayam potong, sosis, no sasán sira seluk tan, ne'ebé lalar hobur barak loos, ida ne'ebé bele prejudika ba ema nia saúde bainhira konsumu. Reportajen Febriana dos Santos, Serli Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.